Ati bonje everybody, narababwiye yuko ewana buri gihe cyose nzoyamashikano muri BK muzokwama mwumva akantu gashasha. Nk'uwumvise akantu kavuga ati bwanje, none kubera iki mutambaza ati kubera iki wamutanguza ivyo bintu, ati bwanje mukumvamo mu kacelaka, ariko ntimushobora kubitahura, mugasoma mukumvamo mu kacemushe. Menya nawe, menya ico kintu mba ndakubwiye. Ni kuvuga iyo ndababwiye ati bwanji seke ndabaramukije. Okay, twagiye. Ndabaramukije mwese aho muhagaze hose, buri muntu wese ariko arakwikirana BK TV amanza kubiteko subscribe, agire s'abonner, hama yongere akubiteko commentaire na like. Ivyo bintu amanza bikore. Bo mu minsi iheze video duherutse gukora, mwarabonye dukorana n'umuntu afite telefone ya Oppo. Ubu rero ngarutse kandi gukorana nawe ufite telefone ya Samsung. Ikintu rero ngomba dukorane si n'ikindi, ngomba ndakwereka akantu gatoya. Muri telefone afite ikintu bita processeur kujya ku imashini. Iyo processeur nayo idufasha iki? Kwa processeur musanzwe muzi yuko ikorana n'imashini, igakorana n'amatelefone. Ubu rero ngomba ndababwire nawe umuntu usanzwe ufise ico bita cerveau, ni kuvuga ni cerveau y'imashini, ikongera akaba na cerveau ya telefone. Kandi nawe urazi yuko cerveau iraruha. Iyo cerveau yarushe ukora iki? Uca ugenda kuryama. Ariko iyo cerveau y'imashini yarushe ukora iki? Uca usanga umuyihatiriza, ariko ntumenye mbega imashini yanje ko yarushe ndayitware gute, mbega itelefone yanje ko yarushe ndayitware gute. Kandi usanga mutari muzi yuko amatelefone yanyu aruha. Uti rero bigenda gute? Wowe ufite telefone ya Samsung, nimba wamaze gukora subscribe, tugomba tujyane nawe. Nimba wamaze gukora share, ngomba njyane nkorane nawe. Nimba wamaze kugira s'abonner, ni wewe gusa. Bo uti rero bigenda gute? Shiramo akanyenyeri, ushiremo akadirisha, ushiremo 9900 0 0 akadirisha. Mwe twakoranye ufite telefone ya Samsung, nababwiye yuko iyi code kandi uyishizemo urashobora gufuta ikintu kiri muri telefone, amavirisi ari muri telefone, ariko utagize yene ata kintu cyawe wigeze ufuta. Ni kuvuga rero ivyo bintu uba wafuse biba biri muri ya cerveau ya telefone. Uti rero cerveau kugira uyisubize en bon état bigenda gute? Washizemo iyi code, byo wabonye wabibonye, curaba ahantu handitse uku kuranyumva neza, debug level. Debug level, aho hantu cuhakora. Umaze kuhakora, curaba ahantu handitse mind, no murambabarira gato, handitse midi mu Gifaransa, ni midi mugabo ni mind. Ni kuvuga rero aho hantu handitse MID, aho handitse MID cuhakora, aho hantu h'ubwa mbere. Twagiye rero, cukora aha hantu handitse uko nababwiye, MID, hakore. Ni kuvuga uhakoze telefone yawe yagize yazimye, telefone yawe yazimye. Curindira gato, telefone rero ikigira ice yaka. Curindira telefone ice yaka, atari uyakije yonyene iriyatsa. Rindira gatoya cyane, gatoya cyane. Tukirindiye wenyene uri kurandaba, tukirindiye wenyene uri kurandaba, subira ukubite share ku mugenzi wawe ugira umwereka ati muri BK TV nibindi nibindi. Bo wavyumvise, ni kuvuga telefone rero yawe iratse. Ni kuvuga yatse harimo agafunguruzo, tugakuramo. Urabona yuko iriko iriyinstara, iriko iriyinstara telefone yawe. So sinobarambira, sinobishije amajambo menshi. Ni kuvuga telefone yawe yazimye, yayatse, aho wahejeje gusubiza processeur kuri en bon état, cerveau ya telefone wayisubije en bon état.